Johannes 8 vers 32. Pak mi brada. Archief van 1 minuut. Johannes 8 vers 32. Una ayuwaisi Suriname. We colleerdes mafunu. Sumana ten in a Bijbel. Want de kerk koso oru langas potu. Igrabudo. Lees het. Abukufu Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. En onze sabi de waarheid. En de waarheid zal make you free. A waarheid zal make you free. Dat na samasra Jezus se taki. A waarheid zal make you free. Want de kerk koso ne leru nu sana waarheid. Kerk koso ne leru nu sana waarheid. Lek no de mij wakalon to esranang. Etak de mij kant oli tapiede. Of de mij top yanga watra. Igrabudo. Maar a Bijbel wil lezen die in a Bijbel sana waarheid. Sa je op van hoe voor je kan kiezen voor Lusu. Lees het. Koluku sana waarheid. Abukufu Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid voor Dago. En je wet, de waarheid. Masra gado wet, dat na waarheid. Masra gado wet, dat na waarheid. Igrabutok. Dat na gerechtigheid. Koluku sana gerechtigheid. Koluku van je ko rechtop. Igrabutok. Sana gerechtigheid. Koluku saning. Lees het. Abukufu Deuteronomium, hoofdstuk 6, vers 25. En wie zijn de rechtvaardigen en voor hori en doe alla dem commandari. Dit is een versie voor Masrawikado, zoals abe commandari wi. Jere, no me kerki tegen dat ino man de rechtvaardigen. A Bijbel het tegen dat if you hoort een commandari voor Masragado, je de rechtvaardigen. Colossi 1, vers 26. Je de rechtvaardigen if you hoort een commandari voor Masragado. No me no een pastor kokisi. Of de man tak fatak de man kant olie tapiede. Igrabutok. Ziegen olie of ala de rotzooi dat die. Hoort een commanderi. Igrabutok. Da ya letif gooi na kounu kondre fu Masragado. Lees het. Abukufu Kolossi, hoofdstuk 1, vers 26. Dat kibiritori disi ben... Foka mi brada. Kon no longo yon misi tak yon oka gooi. Foka. Kana ne brada. Eamon. Raymond. Oké. Lugo no mi brada. Je gwa kerki. Ine gwa kerki. Abu fa ine gwa kerki. Ma ponto lek fa mi den profeti jatide. Fika sa fumana you in a Bijbel. Want je 4 kers? Je 4 kers. Oké, de eerlijk je 4 kers. Maar is dat tak gado ete utakunom 4 sanati? If gado ete utakunom 4 kers. Dat is zomaar een mandis toe. Want een mandis de mij juno alla december toch? Dat is zomaar een mandis. Ik denk dat een mandis in de Bijbel. Ah? Dus een mandis na een gratis wiri na een semkleur. Wat maar verder in de Bijbel lek van je takje toch? Ade niet. Ja toch? Dat is takje. Oluku zomaar van Jezus eruit. Want de man tak dis naar Jezus. Ja toch? Maar oluku van Jezus eruit in de Bijbel. Lees het. Abukufu Openbaring, hoofdstuk 1, vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dus dat kring. Sorry kring voor Jezus Christus. Lees het. Disi kada ben ki hem voor sorry hem dinari. Dem santisi voor su pasa SSI. Sorry kring voor sorry. You know want dinari voor Christus. Voor kado. You know want dinari. Den kring voor Israël na dinari die kado. Unu hem sapfa din masra kado. Maar ook verkiet sumaning. Van daar. We komen pakken, we komen abstracten, we komen soort de dinari. Van Jezus eruit. Lees het. Vers 3. Vers 3. Blessie voor de suma die ze de lezen. En voor de lezing, de boek is blessie. Voor saptak van Jezus eruit. Je verstaat dat, mijn brada? Lees het. En dem disi, jere dem woord voor de profetie taki disi. En hoor dem sani disi, de scribi na ini. En hoor dem sani disi, de scribi na ini. Ik ga dat John Poko direct naar Fanning Sani. Vers 14. Vers 14. En hede, nanga hem wiri, ben weti leki katut. No weta ko voor Jezus, kano wete. Jere zat aki. Hem hede, nanga wiri, ben weti leki katum. Amati si wiri weti mi brada. Zeg je Grati wiri ma sot kleur. Blaka. Maar lezen baka. Abukufu Openbaring, hoofdstuk 1, vers 14. Hem hede, nanga hem wiri, ben weti leki katut. Weti leki katun, no eta ko voor structuur. Suma aba wiri bijna lek katun, a guess katun wiri, lek take winse. Suma. Va? Firi wiri tap je mi brada.
katoen tot is op die queen sa katoen, ik queen sa contrang zo, die haren daar mij dan recht toe. Zo man, uno blaka man toch? Ja toch? Lees je? En weet je lekker snel? Dus hij tak ook toe voor een kleur eten. Lees je? En hem hij bent de lekker van je vlam. Dus hij tak over Jezus en hij de lekker fire vlam. Dus, maar hij tak zeide en hij wordt de lekker fire vlam. Kom nog Genesis 49 vers 12 even. Genesis 49 vers 12. Lees je? Abuku voor Genesis, hoofdstuk 49 vers 12. Hem hij zei de ready naar een winning. The same speaking. De profetie betaki patak. Masra Jezus bokon voor lusu hem people. De betak patak fa e aibode. E aibode ready na ngawini wanta. Eerste wonder voor Jezus bede. Die achenchi watra ko in Wayne. Igra butok. Go back na sani. Openbare. Abuku voor openbare. Hoofdstuk 1 vers 14. Hem hadden na een wiri be wetileki katoen. En wetileki sneeuw. En hem hij bent de lekker van je vlam. Dus abe drink wine. Jezus loopt drink wine. Lees je? En hem voetu ben de lekker fini kopro. Lees je? Arki. Hem futu. Tem luku you futu. Ik kleurvrij futu. Naast hem kleurvrij hier is kind toch? En dat kan verschil. Ja toch? Maar Bijbel het aki. En hem futu ben de lekker fini kopro. Soort kleur kopro abili brada. Bruin. Dus allemaal bij is dat precies ja materiaal kennis ja precies soort kleur ken kopro de. Look je. Is na kopro. Ja toch? If you look at his skin refi. Hij vergelijkt naar zijn skin. Look wat hij ziet. Is je dat? Dus suma na masra Jezus. Wat? Soort volk na man. Aman die sabi skin fu kopro, le kopro. No to. Maar if a Bijbel tak Jezus skin, bede leki fini kopro. Dat suma na Christus. Nou weet man van blakka man. Lees Kodoro. En een foto ben de lekker fini kopro. Die zit er ben bron na in uw onfu. Alasan say bot in uw onfu mi brada. Tot kleur hij kontrol. Hij komt bruin. If je bron voor zeg tot kleur hij kontrol. Bruin. Voor if je pot in uw barbecue tot kleur. If je make a bron uit. Come on mi brada. Ja? Faf alisi. If je bron alisi. Dat fire. Tot kleur hij kies. Hij plakka. Mana dat wordt dat je lezen baka. En abuku voor openbare hoofdstuk 1 vers 15. En foto ben de lekker fini kopro. Die zit er ben bron in uw onfu. Die zit er ben bron in uw onfu. Dat want dat abe plakka. Dus Christus nooit de bekende wet man. Na kori dat we kopuru no de. Wana kibritori de ma koru no. De ma me kudenki tak wa plakka ma ete. Igra butok. Maar kado no sabu lek blaka man, kado sabu lek de chifu Israël. Wa de Israëli. Ikara buto. Uno sa fon waka moro want we waka in tungunu. Sana tungunu a sondu. We waka in sondu. Daarom we kastrati we kontegi den brada funu futa. De rai komba kana masraga. Kim Efesiërs 4 vers 20. Efesiërs 4 vers 20. We tegen den brada gaan de staf. Draai kom baka na masragado. Maar hoor den commanderi. Want no de. Want tu mande say korunu. Ik raap het op. E korunu fugo in de zon de kerki. E korunu tak de mount topunu na oli. Ik raap het op. Lees het. Abuku voor Efesi. Hoofdstuk 4 vers 20. Mana so wafasi unobeleri Christus. Unobeleri Christus lek van de man leru no de lees het. Of u ben jaren hem en u ben leren voor hem, zo lekker de waarheid de na in Jezus. Dat hij u moest puru, vast te wakken voor euro libi vast. Ja, puru vast te wakken. De fatak draai libi. Puru vast te wakken. Vast te wakken ben de in zondu. Lees Kodoro. Dit is de pari na dem. Kori lostu. Alla de sanse omunu na korde korunu. Kori lostu. De sex scènes zijn mij pot op TV. Ik raad het op. Focus mi brada. De sex scènes zijn mij pot op TV. Ik raad het op. In sport.
ala sot seksani de me pot tap TV nanga in sport inu nyang de me koruno nanga nyang igrabuto de mane sorunu fa dini masragado fa ampegi masragado daram we ko te igide brara fu drai kom bakana gado ma im drai yu libi igrabuto yu sana drai libi mi brara tane ma ye kenki constant insan fudu sang yawe muile ma koluko sa masra yese staki ma Matthäus 4 vers 17 Matthäus 4 vers 17 wakti yara even brother no feti o yepi u deja nga even brother Matthäus 4 vers 17 yes sir lazy Amen. Abuku voor Matthäus, hoofdstuk 4, vers 17. Bakada tente si Jezus ben preki taki. Draai je libi, bikasi da kounu kodre, voor helemaal de krosuk beekaba. Jezus taki, draai je libi, voor kan go na kounu kodre. If draai je libi, maar voor staan draai je libi. Is dat sana sondo mi brada? Sanen. Oluku sana sondo mi brada. Sana sondo. Lazy. Non, c'est sondo ku sana sondo. Oluku sana sondo. Jezus takim drayu libi. Igrabuto? Drayu libi fu sang. Oluku sana sondo mi brada. Igrabuto? Abuku fu Johannes hoofdstuk 3 vers 4. Da suma disi de du sondo doro broko da wet tu. Bikasi sondo broko da wet. Yere? E sondo ye broka wet fu masragado. Bijvoorbeeld, itaki ne gwa kerki. Oké, ine gwa kerki. Maar je jan argumenti. Je jan argumenti. Taken so trots mi brada yaman. No mi brada. Luku ko arki sagado etaki. Arki sagado etaki. Ko luku sagado etak over argumenti. Yes sir. Ko luku sagado etak over argumenti. Want you tak nyaman. Ye nyamen. Ma ano wambu san I masragado ay. Igrabuto. Lazy. Abuku fu Leviticus, hoofdstuk 11 vers 7. Zo schreef je hem Agu. Abuku fu Leviticus, hoofdstuk 11 vers 2. Arki, foka mi brada. Foka mi brada, sana nevi. Klefte, mina officer Samson. Brada di snake brada. Igrabuto. Wala tu, oleri, igrabuto, sumana unu ina Bible, en sumana alimo foman di sadema pot junu. Fu korunu. Igrabuto. Lazy. Abuku fu Leviticus, hoofdstuk 11 vers 2. Nuno de mi aksi abradaf mi sana sondu. Usora man sana sondu. Igrabuto. Sondu na te broko a wet fu masragado. To? Okay. Once the wet, etaki fatak disi. Lise baka. Abuku fu Leviticus, hoofdstuk 11 vers 2. Taki gidem Israëlit suma taki. Disi de meti, disi manyang fu ala de meti na grontapu. Gado taki gidem Israëlit suma. Dus gado tak via Mose taki gidem Israëlit suma. Dene manja lukuja. Taki gidem Israëlit suma. Tide na te usabu se reflect blakama, usabu lek juk, usabu reflect juka, usabu reflect quincy, usabu se reflect ingi. Ma gado no sabu nanga dem beinam tati. Gado sabu lek Israel. Gado tak sabu taki gidem tifu Israel taki. Lesi baka? Taki gidem Israëlit suma taki. Disi de meti disi manyang fu ala de meti na grontapu. Ala de meti sande na grontapu. Gado tak mi potwan tu meti dasi sang umah nyang. En mi potwan tu trameti dasi sang umah nyang. Ko begin nga sifa. Vers 7. So sirefidem agu. Because dem abi futu disi de pratina tu. Agu meti a pontfeng a pratina tu. Lazy? Ja, da heri futu pratina tu. Ma ano de kou hem nyanyam baka. Agu ane herkou. Dus tanyang ane kou ane puskadoro baka da e herkou. Gado taki ano wan krimeti ane herkou. Lazy? Dem na sa de wan krimeti gi Gado tak ano wan krimeti. Agu meti na wan morsu meti. If the man chare libi in wan pick up ja e tingi. The last time they tak yo boring. You are praxe taka kring mano kring. Gado tak na morsu meti.
Gado subside ameke fu kring bepaalde tasani no opruimer. That's right. Igrabutok. Ano bofu pot in your sting. Igrabutok. Gim sani. Gim bere krimeti de. Sai kanya. Krimeti of the king. No krimeti. Office gim fisi. First nigga, them sani disi unkanyang for them san disi libina in water. Dus hij tak no over water. De visi zijn de in water toe. Lek van jap schubbe visi, nanga jap visi, sana grat visi. Gado ik tak over dem descend dat ook toe. Lees je. Alla san disi abi dem fen nanga visi buba ukanyang. Visi sa op schubbe, nanga fen ukanyanding. Op schubbe ukanyanding. Lees je. Alwasi adena ini dem water. Na ini da sei, efu na ini dem liba. Ma ala disi no abi dem fen, efu fisi buba, disi no de libi, disi de libi ini da sei, efu ini dem liba, ala dem san disi libi na ini watra sa de wan takrusani ki u. Dus so bon a sara na wan takrusani. A gras fisi na wan takrusani. A logo na wan takrusani. Uno mahyande sandati. Uno mahyande sandati. De sansan de tap shoro le guana de sanat uno machian op toe. Igrabuto. Uno machian ding. Kade take posit. Kade take on dat zijde. Zijde kade tak de sanat tegen uno. Gim Deuteronomium 5 vers 6. Zijde kade tak de sanat. Hij spotte akar den san na de ning. Ala den die gedeelte akar na de ning. Want sang. None de oko ontdek fatak blakamang. Nanga ingi. Unde aan top. Nanga brudusiki. Suikerziekte, hoge bloeddruk. Uno het meest denk dat er amputeren voet. Ik raad het op. Uno het meest om dialyseren naar alles. Maar uno zat dat gado potentie aan het voeten van dat uno mjanding. Ik raad het op. Lees je. Abuku voor Deuteronomium, hoofdstuk 7, vers 6. Because you there were Santa people in Masrayukado. Masrayukado ben verkiezen jullie die was preso to volku die hem Srafi, como pafu alla volku die zitten na tapu kron tapu. Daarom attack jou apart volk. Wa apart volk no mjande sansa gado tak ino mjang. Attack im jude apart. Ja, jou elite gimasragado. Jou apart volk. Mas daarom uman tu alasan apart tu. Uman stap moro langa ina song. We make it moro furu tu. Ikrabuto. Wan uruna moro mooi volk jatap kono tapu. Ikrabuto. Uno wabe man verdrag een slavernij zo langer. Daarom kan het ook een apart volk. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation